1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 9 te leh 10. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 9 te leh 10. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ ve chaw hui awˬ pon yawˇ gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ jaw, naˍ paw maˇ kaˇ jaw leh, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw lo maˇ dawˇ nyi jaw ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca nyi leh, G'uiˬsha ve naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ ca nyi ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve leh, 2021 hk'awꞈ ha pa 8 maˬ 1 maˬ ve 21 shiˉ 8 nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ la chehˇ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve pa taw leh ceh tiˉ ngaˬ hui g'a loꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, 9, 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ mehˆ teˇ mehˆ g'a mawˬ law. Liꞈ mehˆ oˇ ve awˬ chi a ma le k'o gu ve le. Gu ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o gu ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ gu ve lehˬ, Covid naˬ beuˬ a pa taw leh, faˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˆ tsuhˇ gu juˆ tuˬ awˬ pon gu ve, gu hehˇ chehˇ ve. Yaꞈ k'aw tawˆ e tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ ve. Kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ ve. Cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ ca tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu hehˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui bon pawehˇ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ lawꞈ lawꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a chehˇ pa taw, lehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve gu hehˇ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ awˬ leh meuˇ gu ve teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ baˬ taˉ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ ve. Hk'e k'o gu ve aꞈ caˉ daꞈ leh ce laiˉ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ g'a ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, chi hk'e le gu ve teˇ hpaˍ chaw hk'e k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpawˇ lo gu ve hehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh gu taˍ hehˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ to kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ law. G'uiˬsha gu taˍ hehˇ taˍ ve, hk'e k'o G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ gu taˍ hehˇ taˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve. Teˇ chi awˬ hk'e chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha Awˬ ha hpu hk'aˇ suh g'aꞈ te ve hk'aw lo gu taˍ hehˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve k'oˆ ve, chi awˬ hk'e G'uiˬsha leh chaw yaˇ pawˆ daꞈ leh gu hehˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ aˬ htoꞈ ma teh gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, gu taˍ hehˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Gu taˍ hehˇ taˍ ve, gu hehˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ lawn leh teˇ nyi lawn ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ lawn chi aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ to gu taˍ hehˇ taˍ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ chi awˬ hk'e lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ htaˇ leh g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to hk'aˬ hk'e te gu chehˇ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te kanˉ te chehˇ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh Awˬ ha hpu shiˍ k'ai shiˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui yawˇ ve tawˇ hkawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aw nyi k'o, maˇ jawˬ g'a, maˇ hkanˍ caˇ g'a. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ha lehˬ leh maˇ veuꞈ deh ve, maˇ shiˍ ve, maˇ yuˬ tiꞈ ve law k'o, G'uiˬsha gu taˍ hehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a k'oˆ ve chi g'a hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ to hteˇ lehˍ tawˇ yaw chehˇ ve, naꞈ uˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ law. Lehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ve Moˉseˍ hk'e ve, Aˍbraˍhanˍ hk'e ve, Yawˇshuˆ hk'e ve laˇ. Lehˬ hteˇ lehˍ G'uiˬsha chi tawˇ yaw piˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ hteˇ lehˍ tawˇ yaw piˇ ve cawˬ hk'e le, teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha chi tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ lehˍ tawˇ yaw piˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi hteˇ lehˍ tawˇ yaw piˇ ve law. G'uiˬsha yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ gu taˍ hehˇ taˍ ve yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo peuˬ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, Lehˬ yawˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ chi hk'aˬ hk'aˬ lo g'a nyi le? G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ pawˇ daꞈ leh kanˉ te-a htaˇ leh, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law G'uiˬsha kaꞈ yawˇ G'uiˬsha kanˉ te ve, chaw yaˇ kaꞈ chaw yaˇ kanˉ te ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ maˇ g'a mawˬ leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve gu taˍ hehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ aꞈ te leh awˬ leh meuˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ awˬ to kanˉ te chehˇ ve, gu taˍ hehˇ taˍ ve kanˉ hk'a te law le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ teˇ pawˆ le le teˇ yanˇ le le ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ, haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai k'oˆ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, Aˍbraˍhanˍ teˇ naꞈ tu leh le, suhˆ hkaˆ ve awˬ hk'aw lo suhˆ htaꞈ yuˬ leh piˉ laꞈ hk'oˆ lo tsuhꞈ leh yaˇ paˍ htaꞈ shiˍ veu leh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ mawˬ ve hk'e le vuiˇ kuiˬ lo g'a mawˬ ve Mawˇriˆ hk'aw, Mawˇriˆ hk'aw oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˇ kuiˬ lo g'a mawˬ ve shehˆ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ, le hk'aw hkuiˉ puiˍ gaˬ leh Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ shiˍ k'ai taˍ ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ na te le hk'aw hkuiˉ puiˍ lo chehˇ tcuh taˍ ve le, piˉ laꞈ htaꞈ sheh leh oˇ kaˬ lo teh taˉ leh awˬ hk'e yawˇ awˬ to yawˇ ve yaˇ paˍ le, yuˬ k'ai taˍ ve suhˆ htaꞈ yaˇ paˍ htaꞈ taˆ tcuh leh Iˉcaˆ htaꞈ taˆ tcuh leh hk'a le le, aˬ miˍ k'ai yuˬ k'ai ve aˉ htiꞈ k'ai yuˬ k'ai leh G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aw Mawˇriˆ hk'aw lo taˆ-e ve yoˬ. Le htaꞈ maˇ shaˍ piˇ taˉ le. Ngaˬ hui nehˬ awˬ pa awˬ yaˇ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui shaˍ le, ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ leh Iˉcaˆ awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ k'ai chehˇ ve, suhˆ kaꞈ cawˬ ve, aˉ htiꞈ kaꞈ cawˬ ve, le aˬ miˍ kaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ chi awˬ pa na piˇ ve, A pa-oˬ, ngaˬ hui nehˬ awˬ hk'aw lo iˉ suhˆ kaꞈ cawˬ ve, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon yawˬ ehˉ hk'aˬ kaˬ lo le k'o na nyi piˇ ve le. Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ chi cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve. G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ, yawˇ yaˇ Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve chi, teˇ naꞈ kaꞈ gu teh-oˬ ve, gu taˍ hehˇ taˍ ve le. Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw Iˉcaˆ maˇ g'a sheˍ kaꞈ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ hk'oˆ chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha chi gu taˍ hehˇ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ le teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ ponˬ leuˉ, teˇ pawˆ tiˉ na yuˬ ve yoˬ. Na yuˬ hk'e le te ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu dawˇ haˍ la le tehꞈ k'o, yaˇ paˍ hpehꞈ ve Iˉcaˆ le, suhˆ kaꞈ cawˬ ve a pa-oˬ, aˉ htiꞈ kaꞈ cawˬ ve, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e le tuˉ tanˇ tuˬ ve a shaˍ, yawˬ ehˉ hk'aˬ kaˬ lo le k'oˆ ve chi, Iˉcaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ sheˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ biˇ lawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Loˍ ve chi ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ la ve k'o, Aˍbraˍhanˍ awˬ pon teˇ k'o G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve pa taw teˇ chiˉ dawˇ haˍ htawˇ kiˇ ve ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉcaˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Aˍbraˍhanˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ laˇ maˇ heˆ, Iˉcaˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ chehˇ laˇ le. Ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve, leuˉ leh Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htawˇ, le naˬ beuˬ aꞈ pa taw leh ngaˬ hui k'ai aꞈ k'ai maˇ gaˬ, kanˉ kanˉ te maˇ g'a le. Htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ a k'o chi te maˇ hpehꞈ le. Shaˍ tiˆ shaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'o, Iˉcaˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve hk'e yoˬ. Le shaˍ tiˆ shaˍ k'o, aˬ ma te le k'o, a shu yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ ve maˇ ca geuˆ a laˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ maˇ meuˬ daꞈ ve pa taw, aˉ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ pa taw mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ la k'o, hteuꞈ ve hk'e le hpehꞈ la le. Caˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve teˇ maˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la peuˬ. Dawˇ haˍ tuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ taˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ chi awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon leuˉ leh gu taˍ hehˆ taˍ ve G'uiˬsha awˬ yaꞈ nyi awˬ pon ceh yaꞈ nyi chaw yaˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon gu k'ai ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve nyi ma le dawˇ sha gawˬ lehꞈ tuˬ ve cawˬ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'o teˇ maˍ laˇ taˍ ve le. Shaˍ ma lonˉ Reverend Doctor Dawˬ Angela Pon, yehˬ k'a bon chiˇ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve naˉ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ce, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uˉ geh tcuhˆ ce, uˉ geh, uˉ k'oˍ tehꞈ ce. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uˉ geh tcuhˆ, uˉ geh tcuhˆ, uˉ k'oˍ taˍ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ kaˬ le le uˉ geh teˇ tcuhˆ hk'e jaˇ leh, hk'aˬ gaˬ k'o chaw paˍ zuhꞈ ve, k'oꞈ-e hk'oˆ lo zuhꞈ ve, awˬ leuˉ deuˇ hk'oˆ zuhꞈ ve, a laˬ, suhˆ cehˬ hawˉ lo zuhꞈ ve, hk'aˬ gaˬ k'o chaw uˉ geh te ve chaw yaˇ ve laꞈ sheh laꞈ boˆ awˬ hk'oˆ lo zuhꞈ ve, chaw yaˇ ve nyi ma peu hk'oˆ lo uˉ geh te leh zuhꞈ puiˉ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, dawˇ sha kuiˬ maˇ cawˬ, zuhꞈ maˇ mehˍ, teˇ hkui teˇ hkui teˇ nawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ uˉ geh tcuhˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve zuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve naˍ paw paˇ lo teˇ ceuˬ ceuˬ hpaw teh leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ puiˉ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ k'ai chehˇ ve, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui na tuˬ lawˬ le. Naˍ paw paˇ lo hpaw teh leh na tuˬ cawˬ loˍ ve hk'e le. A shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ naˍ paw paˇ lo hpaw teh ve, bon ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hpaw teh leh na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ chiˉ dawˇ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Na chehˇ shaˍ na k'o shaˍ na mehˍ, shaˍ na mehˍ, shaˍ zuhꞈ mehˍ ve laˇ, zeꞈ ve lawˬ, zuhꞈ mehˍ ve hk'e teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zeꞈ ve, shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la htaˇ nawˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha gu taˍ hehˉ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw paˇ lo uˉ geh tcuhˉ leh na chehˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ haˉ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ uˉ geh tcuhˉ leh, le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, le shaˍ ma lonˉ chi awˬ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha yawˇ hui hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ le awˬ vuiˬ yuˬ ve, le aˬ maˆ hkanˍ chehˇ piˇ ve taˍ g'oˍ yuˬ mvuhˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yaˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui hk'anˇ hk'e jaˇ ve chaw a shu le k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ yehˬ hkuiˉ dawˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chehˇ leh a shaˉ piˇ ve. Oˇ peꞈ meuˍ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi aˬ ma te leh k'oˆ k'o, le, caˍ piˇ taw piˇ ve, le maˍ naˆ shiˍ caˍ piˇ ve, uˉ meh shaˍ caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ meuˍ laˇ htaˇ iˉ kaˆ shehˇ htaˇ iˉ kaˆ taw piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ taw le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yawˇ hui geh teˇ geh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, gu taˍ hehˉ taˍ chehˇ-oˬ. Hkiˉ tuˬ maˇ loˍ taˇ kawˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha hk'a biˇ biˇ taˍ g'uiˬ chehˇ ve, awˬ vuiˬ yuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve htaˇ, le, taˇ hkuiˇ htaˇ maˇ k'oˆ, taˇ vaˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ yanˇ chi teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ laꞈ sheh hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve Covid-19 le, awˉ lawˉ peu teˇ loˆ hpehꞈ ve, nyiˇ loˆ teˇ loˆ hpehꞈ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le, faˍ kuiˬ faˍ cawˇ ve hk'e le g'a ponˬ a taˇ-oˬ. Chi teˇ pawˆ shehˆ loˆ teˇ loˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ naˇ chaw teˇ hpaˍ le to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ suh hpoˆ a laˇ ve, le tuˉ kaꞈ ca tuˉ chiˆ maˇ taˍ-oˬ ve. Shehˆ loˆ teˇ loˆ peuˬ leh chi hk'e awˉ loˆ teˇ loˆ k'awꞈ loꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ-oˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e leh na maˇ g'a-oˬ. Aˬ ma pa taw le, G'uiˬsha-oˬ, chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi mawˬ laˇ ve laˇ. Hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve G'uiˬsha nawˬ maˇ gu laˇ g'a ve laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, iˉ caˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ aꞈ kehˉ, Covid naˍ beuˬ htaꞈ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve lehˬ, Covid naˍ beuˬ awˉ loˆ teˇ loˆ hpehꞈ kaꞈ, ngaˇ loˆ teˇ loˆ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo te cawˇ ve kanˉ, gu cawˇ ve, faˍ cawˇ ve, hehˉ-a cawˇ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aˇ dehꞈ zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ chaw yaˇ te tuˬ ve kanˉ hk'a te ve. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ kanˉ yawˇ te a ma te leh k'o, taˇ hkuiˇ taˇ va htaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve, loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ pawˇ daꞈ chehˇ, pawˇ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, gu taiˍ hehˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˉ leh Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui jawˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui g'a hk'aw lo chehˇ law law, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ g'a na g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ lawn peu teˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ awˬ to gu taiˍ hehˉ taˍ ve aꞈ, htawnˍ ma te cawˇ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ ponˬ k'ai hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, chaw yaˇ hpawˇ lo co caˇ nyi ve le. Maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shu kaꞈ hkiˉ yoˬ law. A shu kaꞈ dawˇ haˍ ve lo. Le chi peuˬ taˍ ve awˬ shiˉ awˬ ha pa teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ te le. Covid naˍ beuꞈ 19 chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, faˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ 60 te leh awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ juˆ tuˬ. Chi teˇ hkui k'o hk'e chaw mawˇ tiˉ suh puiˉ ve maˇ heˆ law, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ suh puiˉ pa taw k'o, teˇ taˇ teˇ yaꞈ ma te leh k'o, caˇ laˇ k'awꞈ g'awˇ naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve, maˇ juˆ k'o maˇ hpehꞈ k'o. Yaꞈ hk'aˇ, naˆ tsuhˇ suh la ve aꞈ hkiˉ ve naˍ beuꞈ gaˬ la ve hkiˉ pa taw leh a ma te leh k'o k'o, naˆ tsuhˇ juˆ kuiˬ awˬ ti law k'ai leh awˬ hk'e chaw ca hpoˆ ca awˬ hpoˆ diˬ lo. Oˇ kaˬ lo te leh awˬ hk'e chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ maˇ juˆ juˆ te k'awꞈ diˇ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tzuhˇ daꞈ leh awˬ hk'e yawˇ awˬ meh k'o maˇ kuˬ laˇ ve, yawˇ a k'o maˇ kuˬ laˇ ve k'oˆ leh k'awꞈ diˇ daꞈ leh k'awꞈ la ve hk'e le, yawˇ hui ve awˬ lawn laiˉ hk'oˆ k'awꞈ te taˍ ve le. Covid naˍ beuꞈ a naˍ chi ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ ca juˆ ve chaw teˇ hpaˍ nehˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ nyi shiˉ k'o, suhˍ hpoˆ a laˇ yoˬ k'oˆ leh, hkawˇ mehˆ k'awꞈ piˇ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve a cawˬ k'o chaw yaˇ cuˇ caˇ nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ cawˇ law. Lehˬ Covid naˍ beuꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ dawˇ nyi leh, maˇ henˇ yuˬ leh, maˇ na yuˬ leh, maˇ veuꞈ deh leh maˇ yuˬ chiˇ k'ai chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ naˇ te leh coˇ caˇ leh naˆ tsuhˇ juˆ kaꞈ juˆ suh ve law, lehˬ suh ve teˇ yoˬ law. K'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ pa taw leh chaw yaˇ hpawˇ lo lehˬ gu taˍ ve, hehˇ taˍ ve, faˍ taˍ ve teˇ nyi le le te k'ai chehˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ shawˉ hpeuꞈ shawˉ haˉ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ tcuhˉ htaꞈ G'uiˬsha hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve, nyi ma zuhˆ a laˇ k'o G'uiˬsha k'oˆ tawˆ la ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ law k'o, ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha meh a ma te leh hehˉ chaweh chi taw taw yawˇ ve haꞈ jaˇ ve chaw ceuˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ciˍ yanˍ piˇ ve leh, k'awꞈ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'e na yuˬ puiˉ law k'o, G'uiˬsha piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo veuꞈ hteˇ k'ai tuˬ hehˉ. G'uiˬsha ve piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'ai awˬ k'ai chehˇ ve, k'ai awˬ k'ai chehˇ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon lawˬ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ k'oˆ ve iˉ mvuhˇ lawˬ hk'e le chiˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ kaˬ lo awˉ lawˉ puiˉ te law hpehꞈ ve ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ awˬ hk'oˆ k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ te, oˉ k'oˍ maˇ peuˬ. K'oˆ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha yawˇ awˬ to yawˇ maˇ te le k'o ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ chi pa taw leh, htawnˍ ma k'oˆ le, ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ lawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, chaꞈ chiˇ ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ heh jaˇ meh le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi. Yaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ maˇ na laˇ k'o nyi ma hk'a taw zuhˆ le. Nyi ma hk'a taw beuꞈ le. Lehˬ suhˉ taˍ dawˇ kaꞈ nyi ma zuhˆ ve chi nyi ma beuꞈ ve chi maˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yawˇ hk'aw tawˇ hkawˇ maˇ na piˇ a k'o hk'a taw naˇ beuꞈ chehˇ tuˬ ve le. A shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha htawnˍ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ gu piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve ngaˬ ve chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve haˉ pui hk'e heh ve nyi ma ngaˬ yuˬ baˬ piˇ leh, na yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ la piˇ tuˬ k'o, heh jaˇ ve law le. Maˇ na yuˬ, maˇ na yuˬ k'o nyi ma heh jaˇ ve le. Haˉ pui hk'e heh jaˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ pa taw yuˬ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yuˬ baˬ piˇ leh, hk'aˬ te k'o nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve cawˬ G'uiˬsha. G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ ve chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpu chehˇ ve lawˇ kaˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ puiˉ chehˇ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve, iˉ kaˆ uiˍ ve, miˬ paˆ ve, a laˬ a ngeu k'a ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ hehˇ jaˇ ve pa taw leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ti mi hoˉ na teˇ hpaˍ paˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawˬ ve leuˉ leh naˬ beuˬ lonˉ teˇ hpaˍ Yaꞈ shuˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve hk'e le, g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo tawˆ la chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh gu taˍ hehˉ taˍ hehˉ le. Ponˬ k'ai gaˇ jaˇ-oˬ G'uiˬsha-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ veuꞈ deh tuˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ tuˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ le, hk'a htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ ve chi hk'e G'uiˬsha chi heuˆ gaˇ ve leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ gaˇ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ le, chaw yaˇ maˇ te g'a-o ve le, a shaw piˇ ve le. Chaw yaˇ maˇ k'oˆ g'a ve, chaw yaˇ teˇ chiˉ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 31 te leh, 13 te leh 21 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve, teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a ma te le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a yuˬ laˇ ve chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ ti teˇ kaˬ gaˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ meh meuˇ na-e ve yoˬ. Meh meuˇ na-e pa taw, chaw moˍ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ paˇ awˬ keu hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw k'ai leh yawˇ hui htaꞈ ca vuiˬ ca tcuh laˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hui k'ai tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te caˍ piˇ g'a tuˬ le? Jawˇmawˇ ngaˬ hui geh lo hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ nyi hk'e te cawˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hui k'ai tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo G'uiˬsha gu taˍ hehˉ taˍ ve leh, hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ nyi hkeh yuˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ nyi leh, G'uiˬsha chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, caˍ piˇ taw piˇ ve hk'a pfuhˇ g'a caˇ leh awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˬ leuˉ tawˆ la ve. Hk'aˬ hk'e ve shaˉ hkiˆ g'a le. G'uiˬsha gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hiˉ nehˇ ve maˇ maˇ tehꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, maˇ jaˇ ve awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˬ k'awꞈ leuˉ tawˆ la k'o, oˇ ve hk'a shuˍ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ce le, Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo le Peˍtruˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˇ ca chehˇ ve, teˇ haˉ ma taˇ hkui ca ve k'oˆ le, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo teˇ haˉ taˇ hkui ca ve k'o, teˇ haˉ taˇ hkui maˇ ca ngaˇ teˇ hkeh maˇ g'a leh, chi teˇ hkui geuꞈ htaꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ma k'oˆ lo, iˉ kaˆ naˇ kuiˬ lo jiˇ k'ai leh ngaˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ yaw ve. Peˍtruˆ lehˬ na yuˬ leh te ve hk'e le, g'a maˇ jaˇ ve ngaˇ chi a ma te le k'oˆ k'o, teˇ naꞈ htaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ na yuˬ pa taw leh maˇ jaˇ ve lehˬ, haw lawꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ hk'a biˇ biˇ tuˬ loꞈ e la paˇ neˇ hk'a gaˬ lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ bon chi g'a maˇ jaˇ k'oˆ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ te g'a-o ve, maˇ dawˇ tawˆ-o ve lehˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ gaˬ-o ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi ma g'a peuˬ chiˇ ve hk'e a le, peu-eˬ ve, shu-e ve, nyi ma kaꞈ ce leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ nyi mawˬ g'a ve mehˇ ve, awˬ leh meuˇ shu-e ve k'oˆ ve, oˇ hk'e ca ca lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, teˇ chiˉ teˇ teˇ hkeh maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ hehˉ taˍ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn maˇ na g'a-oˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui liꞈ Haˍbaˍkuˆ hk'e na nyi hkawˇ yaw ve, yaw ma le, teˇ hkui teˇ hkui na nyi ve maˇ na g'a. Yaꞈ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9, 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hui awˬ pon yawˇ gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ jaw, naˍ paw maˇ kaˇ jaw leh, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw lo, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw lo maˇ dawˇ shiˍ jaw ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve. Mehˆ shiˍ maˇ kaˇ jaw, naˍ paw ehˍ maˇ kaˇ jaw ceˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kaꞈ hkanˍ caˇ jaw ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. A te le k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ te leh, chi a shu gu leh k'o G'uiˬsha gu taˍ hehˉ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo dawˇ pawnˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ ve shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te htaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hteˇ leh ngaˬ hui tawˇ yaw piˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ htaˇ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te yuˬ maˇ g'a, nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ awˬ hk'aˇ ngaˬ maˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ awˬ hk'aw te peuˬ maˍ laˇ leh, nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aw kehˉ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chi, ponˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ aˉ law. Maˇ heˆ lehˬ, 2019 htaˇ Covid naˬ beuˬ taˍ hpehꞈ ve htaꞈ te leh, teˇ hk'awꞈ uˉ ma chi teˇ hkui neˉ ceh peu eˬ ve hk'e yoˬ. Lehˬ ponˬ e chiˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve, 2020 k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma kaꞈ k'awꞈ ponˬ chiˇ taˍ ve law. Teˇ pawˆ 2021 k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. 2021 k'awꞈ loꞈ la ve January te leh, loꞈ la chehˇ ve February te leh chaw paˉ k'awꞈ chiˇ veu laˇ chi k'ai ma te mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh k'awꞈ hawehˬ daꞈ leh naˬ beuˬ leh teˇ geh hawehˬ daꞈ laˇ ve te na, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la ve, na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ kanˉ yawˇ te k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ chu kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Lehˬ dawˇ haˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ jaˇ kaꞈ zuhˬ la tuˬ te maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ceh tiˉ loˍ leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi na yuˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ ngaˬ hui liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve na, American သမ္မတ law, Abraham Lincoln, Abraham, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve na, yawˇ liꞈ teˇ k'oˆ bvuhꞈ chehˇ. Liꞈ teˇ k'oˆ ve bvuhꞈ chi yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve lehˬ, yawˇ awˬ e yawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaw daꞈ ve leh, yawˇ awˬ e daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ awˬ e G'uiˬsha g'a ve hk'e le yawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, 1822 hk'awꞈ hk'e daˇ ceˇ, London venˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve G'uiˬsha hpawˇ teˇ hkeh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ beuꞈ chiˇ veu leh, hk'aw lo k'oˍ hk'oˆ lo taˆ leh, oˇ London venˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon na, G'uiˬsha hpawˇ hiˉ chi ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ nyi chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a ciˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha hpawˇ maˇ tawˆ e pa taw leh, a shu aˉ hk'aw yawˇ k'oꞈ e loˬ k'oˆ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ 15 hk'awꞈ e ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ, yawˇ tehˆ maˍ laˇ ve le, 15 hk'awꞈ e ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ceˇ, yawˇ maˇ k'oꞈ e. Yawˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi hk'e G'uiˬsha maˍ laˇ ve cawˬ ve lehˬ, venˇ teˇ venˇ Liverpool k'oˆ ve venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu laˇ ve G'uiˬsha hpawˇ teˇ hkeh cawˬ ve, G'uiˬsha hpawˇ oˇ ve htaꞈ ciˇ leh k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, awˬ e yawˇ htaꞈ piˇ a laˇ ve doˆ pfuhˍ laˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn peuˇ teˇ ceuˬ chi a ma le k'o, hpu ehˉ a ciˇ pfuhˇ laˬ ve, hpu ehˉ oˇ ve ciˇ yuˬ chiˇ veu leh hk'e G'uiˬsha hpawˇ oˇ ve ciˇ leh k'ai tuˬ awˬ pon g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi hk'e yawˇ e yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pfuhˍ laˇ ve k'oˆ k'o, awˬ htiˆ teˇ htiˆ pfuhˍ laˇ ve ceˇ. Awˬ htiˆ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nawˬ ve nyi ma peuˬ lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, nawˬ geh teˇ geh k'ai piˇ lawˬ tuˬ awˬ yuˬ k'ai ve, k'ai ve teˇ kaˬ le le lo awˬ htiˆ chi ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ nawˬ shaˉ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon chi awˬ e shaˍ laˇ ve hk'e le, yaˇ paˍ 15 hk'awꞈ ve k'ai ve, k'ai ve hk'e le, teˇ shaˍ teˇ shaˍ k'ai ve yoˬ. K'ai leh teˇ taw peuˬ teˇ taw yawˇ yuˬ k'ai taˍ ve hpu chi vuiˬ caˇ, shu htaꞈ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ a, haꞈ kuiˬ g'a hpuˇ a. Hk'e k'o yawˇ geh lo cawˬ ve hpu chi peu eˬ ve hk'e le, yawˇ geh lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hawˉ tawˆ e ve yoˬ. Hk'aw tiˉ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ naˉ le ceˇ. A viˉ ma teˇ g'aˇ geh lo yawˇ lawˬ caˇ ve ceˇ. Lawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ ma k'oˆ ve, Nawˬ geh lo awˬ htiˆ teˇ htiˆ cawˬ shehˍ maˇ laˇ. Oˇ ve hawˉ baˬ piˇ a, hawˉ leh vuiˬ caˇ k'o ceˇ. Maˇ hpehꞈ. Chi ve chi a viˉ ma lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ htiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve a shaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi hawˉ baˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Leh yaˇ paˍ yehˇ chi naˉ hawˉ baˬ maˇ hpehꞈ le. Hk'e te awˬ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ ma oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ leh le caˍ piˇ ve ceˇ. Hpeuꞈ a nyi ceˇ, awˬ chi ve htaꞈ ma na k'oˆ leh hpeuꞈ a nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hpehꞈ ve law ceˇ. Yaˇ paˍ yehˇ chi kaꞈ yawˇ ve liꞈ hpu chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˇ doˆ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ leh k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ taw hk'e gaˬ leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ leh yawˇ hpeuꞈ a nyi ve G'uiˬsha le. Yawˇ hpeuꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ taˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve chi liꞈ hpu chi yawˇ htaꞈ yaw taˍ laˇ ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ shuˍ ve hk'e le, le, liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca shuˍ daꞈ la ceˇ. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ k'o, yaˇ paˍ yehˇ chi oˇ ve hpeuꞈ a nyi teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo g'a mawˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, chi hk'e te k'awꞈ caˉ k'ai leh yawˇ ve loˍ kuiˬ, dawˇ law kuiˬ hk'aw lo gaˬ ve awˬ lawn chaw kaˬ lo tawˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn ehˉ chi hk'e te yawˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ taˍ maˍ daꞈ lonˉ hpehꞈ leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh yawˇ bvuhꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ awˬ e teˇ g'aˇ geh lo g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ceˇ, maˇ haˍ g'awˇ ceˇ. G'uiˬsha kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ awˬ e teˇ g'aˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ haˍ g'awˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma maˇ haˍ g'awˇ le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, na yuˬ ve veuꞈ deh chehˇ ve le, yuˬ tiꞈ leh k'ai chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ co ha ve caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le, co ha g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ g'awˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ chi yawˇ ve awˬ lawn ehˉ te leh bvuhꞈ tawˆ taˍ ve. Yaˇ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi ve maˇ leh sheˍ. Tcuh yaˇ awˬ paw lawˬ k'o maˇ g'a suh sheˍ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve, k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ piˍ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu taˍ ve, ngaˬ hui g'a naˆ k'ai ve, shawˉ hpeuꞈ shawˉ haˉ le G'uiˬsha nyi chehˇ ve ngaˬ hui jawˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ceh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ tuˬ ve k'oˆ ve pa taw leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ naꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha gu taˍ hehˇ taˍ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aw tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ hehˇ taˍ ve htaꞈ lehˬ shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ, lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ leh ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ kanˉ yawˇ te ve, chaw yaˇ kaꞈ chaw yaˇ kanˉ chaw yaˇ te ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh, daꞈ jaˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ tehˬ tehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve, G'uiˬsha gu taˍ hehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9, 10 htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha gu taˍ hehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh k'ai-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.